Akte umum 2.201.000, ekstra 2.666.000. Bage pe enggo ialoken persembahen perpuluhen dua amplop, totalna 1.700.000 rupiah. Persembahan pengucapan syukur i bas sada keluarga Bapa Marcel Barus buena 1 juta rupiah. Selanjutna, bacaken kami terkait rencana PA. Tah PJJ ya. Jadi, PJJ Barat Sada ibahan hari Kamis, wari Kamis tanggal 25 Juni, tuan rumah keluarga Nyonya Esther Beru Ginting pukul 19.30. Selanjutnya sektor Barat Dua ilakoken Jumat, tanggal 26 Juni, pukul 10.08.30, tuan rumah Nora Pendeta Nande Iren Tarigan. Sektor Selatan Sada ibahan wari Jumat, 26 Juni, pukul 10.09.30, tuan rumah keluarga Bapa Mika Sitepu. Bage pe Selatan Dua, wari Jumat, 26 Juni, enda tuan rumah Moria Selatan Dua. Si terakhir, sektor Timur, ibahan wari Jumat, 26 Juni, pukul 10.09.30, tuan rumah pengurus PJJ. Berita sakit. Ipebetehken man kerina jemaat maka paksana i bas masa pemulihen kesehatan senina turangta, emkap, mungkin anakta tah kemputa Gracia Beru Sitepu, ya, opname i RSUD Sidoarjo. Mari sibaba bas toto gelah anakta tah kemputa enda pulih kesehatanna mulihi. Ipebetehken man banta terkait musyawarah ngawan, ilaksanaken i bas wari enda, wari Minggu, tanggal 21 Juni. Jadi enda kari ilaksanaken kenca dung ibadah kedua, ya, jadi ibadah i jenda. Jadi kari lit piga-piga perwakilen tah jemaat si reh arah perminggun Sidoarjo. Ya, jadi kita kerina pe banci ngikuti, ya, musyawarah ngawan enda. Selanjutna, informasi man banta, enda lit undangen kegiatan internasional ATA, ya. Jadi ATA enda Asian Theological Academy, ilaksanaken i Jogja tanggal 21 seh 28 Juni, ilaksanaken i Jogja. Jadi klasis mengirimkan lima kalak pendeta, salah sadana emkap pendetata. Jadi pendetata kari mungkin berngi, ya, langsung ku Jogja guna ngikuti kegiatan enda. Jemaat si berulang tahun lit pitu kalak, ulang tahun perjabun lima keluarga. GBKP Runggun Surabaya ngataken selamat ulang tahun man senina turangta si berulang tahun i bas minggu enda. Enda mumu i bas kami nari, majelis. Selanjutna, simasuki ibadah Minggu Pendahin Etika Kerja enda. Senina ras turang, ras i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda si bengketi pe Minggu Pendahin Etika Kerja, si mpersingeti kerna uga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Selaku aron Dibata, kita itepa guna ngusih pendahinna lako njagai dingen pekena-kena doni enda gelah tetap jadi ingan kegeluhen si simbaba kejuah-juahen man tinepana. Arah pendahinta Arah pendainta me Dibata reh nehken pasu-pasuna man banta, bage pe nandangi doni enda. Dibata erngena ate kempak kalak si erdahin alu tutus. Kekelengen ni Tuhan, sibengketi dage kebaktenta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita lako ndahin dahin si mehuli. Mari, asa bancina, undang kami perpulungen Tedis, ras-ras kita rende i bas KEE 217 bait si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita erdahin guna nguasai ras njagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Tapi nina Jesus man kalak Jahudi e, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden ipandu song leader. Perpulungen, banci kam kundul kerina. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi. Si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Dibata nepa erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa tuhu-tuhu mehuli. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken ipandu song leaderta. Kam si mbelin, kam terberitaken, kam si termulia. Mehuli kam dingen erkuasa, kam si mada kerina si nasa. Si nasa Tuhan, badia ma si labo luntur, gaji guru dola Tuhan, kegeluhen. Erta-erta, kebayaken i bas kam nari reh. Kam mereta alu kuasa ras kegeluhen Tuhan Dibata. Si nasa Tuhan, badia ma si labo luntur, gaji guru dola Tuhan, ngara-ngara kegeluhen. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari isuruh-suruhna kita, kuulangi, jenari isuruhna kita jadi temanna erdahin guna pekena-kena doni enda. Kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Dibata, paksa teneng. Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita, idapetina nge ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri, idapetina nge e ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri, idapetina nge ndia pusuh perukuren ras perbahanen si mehuli, paksa teneng. Idapetina nge ndia kiniteken si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit i bas kita, paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. Kenca sigejap kekotenta i adep-adepen Dibata, mari dage sipindo pergegeh i dor Dibata nari alu ngendeken ipandu song didokta. Yesus Kam penebusku, Kam kap lalap panunda. Perpulungen ipindo kami ras-ras kita tedis. Pedah Dibata kerna kegeluhen si mbaru. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken kinilangasupenna. Kuulangi, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken kinilangasupenta, nina, "Tapi si pentingna kal, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab pepagi lit denga ka nge si man dalanken. Labo padah itambahi kiniseran si sendah alu kiniseran pepagi." Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi alu rende ipandu song leader. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tending si ndube tertaban, terpukul aku harapanNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban kal ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, rasa kalu aku ban. Kam malemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati noga, baru perbahan kalangNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban kal ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, rasa kalu aku ban. Kam ngaloken aku, Tuhan, Kam si pekena ukurku, ukur si nimbak Kam, Tuhan, alokenndu i bas tanNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban kal ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, rasa kalu aku ban. Perpulungen banci kam kundul. Gundari seh paksana kita ras-ras megiken persembahen pujin sektor barat sada. Duduk dari belakang dia, kan. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kuan-kuanen 6 ayat 1 seh 11. Kuan-kuanen 6 ayat 1 seh 11. Bagenda katana, "O kalak pekisat, perdiatekenlah perkis, janah erlajarlah i bas ia nari. Perkis la lit pemimpinna, tapi lit mandurna lit si njagasa. Tapi erdahin ia pepulung nakan, tupung paksa lego guna pangan, tupung paksa perudan. O kalak perkisat, asa kai nari dekahna kam medem-medem saja, dingen dia kam keke?" Nina, "Kentisik saja aku medem, cirempu aku janah perkesahken kentisik saja." Tapi tupung ia tunduh rempet reh kemusilen nindih ia desken pengerampok si ersenjata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, guna megiken ras ngaloken Kata Dibata dingen kebenarenna, mari sipesikap pusuhta, sipindo gegeh man Tuhan, ersada kita i bas toto. Ertoto kita. Ipuji, isembah, ras imuliaken kami Kam, Bapa, si enggo naruhken kami ku bas wari enda, terlebih ke rumah Tuhan, rumah doa gereja ini. Kami bersyukur, Bapa, buat semua kasih-Mu, kebaikan-Mu, dan anugerah-Mu bagi kami semua. Bapa, kami mau merenungkan firman-Mu secara khusus di minggu ini, minggu kerja, ataupun minggu etika kerja. Kami mau agar kami semakin paham, semakin mengerti apa kehendak Tuhan, apa yang Tuhan mau dalam kehidupan kami, terlebih terkhusus ketika kami bekerja. Untuk itu, mari berbicara bagi kami, Tuhan. Urapi kami dengan urapan Roh Kudus-Mu. Biarlah firman-Mu kami mengerti, firman-Mu menjadi pegangan, pedoman di dalam kehidupan kami dan di dalam pekerjaan kami. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Firman Tuhan palas khotbahta, 1 Tesalonika 4 ayat 11 ras 12, atau 1 Tesalonika 4 ayat 11 dan 12. I bas bahasa Karo, iogeken kami kata Dibata man banta kerina, nina bagenda. Usahakenlah nggeluh alu tenang. Ola campuri perkara kalak si deban, janah erdahinlah guna keperlunndu, bagi si enggo ikataken kami nai man bandu. Alu bage, mehamat me man bandu kalak si la tek man Jesus Kristus, janah la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu. Terjeng jenda me pengogen kata Dibata si peduaken. Bapa nande, senina turang, perpulungen Tuhan, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Minggu enda igelari Minggu Kerja ataupun Minggu Etika Kerja. Berbicara tentang kerja, tentu ini adalah kehidupan kita setiap hari. Ya. Setiap hari kita bekerja. Dulu kita belajar supaya kerja. Anak-anak kita sekolah dan kuliah supaya kerja. Ketika anak-anak kita wisuda, kita doakan dan kita ucapkan lekas dapat kerja. Tapi dalam Minggu Etika Kerja ini, kita perlu bertanya, apa yang Tuhan kehendaki ketika kita bekerja? Bagaimana kita bekerja sesuai dengan kehendak Tuhan? Enda me si pindo Tuhan man banta i bas Minggu Etika Kerja enda. Suatu kali ada seorang perbapakan lah ningku ya. Dia bercerita dengan bangganya kepada temannya. Ada tiga anak saya. Satu di kantor gubernur. Satu lagi di kantor wali kota. Satu lagi di stasiun Gubeng, nina. "Ih, hebat kap kam e," nina temanna ndai. "Ya. Erdahin ia ja?" "Erdahin, kai dahinna?" "Mengemis," nina. Tentu bukan seperti ini yang dimaksudkan oleh firman Tuhan. Bekerja, etika kerja, bukan hanya untuk cari cuan. Mungko sieteh cuan, oke. Labo ACC, angkat cuan cametken. Si gigi atre andai la bage. Tapi cuan ertina mekatun sen, duit. Bekerja bukan hanya mengumpulkan uang saja. Bekerja bukan juga hanya untuk mencari segenggam emas dan segenggam berlian. Tapi uga gelahna arah dahinta ndai? I bas si e terpuji, ermulia Dibata. Rasul Paulus dalam menyampaikan firman Tuhan kepada jemaat Tesalonika, dia juga menyinggung tentang bekerja. Erdahin guna keperlun. Dalam bahasa Indonesia, 1 Tesalonika 4 ayat 1 sampai 12 ini, judul perikopnya yaitu Nasihat Hidup Kudus. Nasihat untuk hidup kudus. Ternyata hidup kudus itu salah satu isinya adalah bekerja. Erdahin alu rajin, erdahin alu mehuli, erdahin alu ngena ate Dibata. Jadi hidup kudus bukan hanya soal menjauhi percabulan, perzinahan, perselingkuhan, hal-hal yang kotor. Bukan hanya itu, tapi termasuk i bas si e mekapken erdahin. Erdahin alu tutus, erdahin dengan benar. Jadi, man bandu anak kami Permata, kuliah juga adalah pekerjaanndu. Ketika kam sekarang kuliah, itu adalah pekerjaanndu. I bas si e uga kam, bagaimana kita dengan sungguh-sungguh melakukannya sesuai dengan kehendak Tuhan. Dan ketika kita lakukan itu, maka kita enggo nggeluh badia. Kita sudah hidup kudus. Ada segelintir jemaat di Tesalonika si lanai tina erdahin. Enggo malas ia erdahin. Dia salah mengartikan firman Tuhan yang mengatakan bahwa Tuhan akan datang kembali. Tuhan Yesus segera datang kembali. E maka, ya, kalau Tuhan Yesus segera datang kembali, lanai pada erdahin. Kundul saja, kem saja, cerempu saja, berpangku tangan saja. Dah, ntar lagi kok Tuhan Yesus datang, nina. E maka enda me kata Dibata ipeseh oleh Rasul Paulus. La bage. Nina ndai bas ayat 12, "Usahakenlah nggeluh alu teneng. Ola campuri perkara kalak si deban, janah erdahinlah guna keperlunndu bagi si enggo ikataken kami nai man bandu." Ternyata Rasul Paulus rusur kal katakenna, "Erdahinlah, erdahinlah, erdahin. Ora et labora, bekerja sambil berdoa, bekerja dan berdoa." Bahkan kata ora ndai, hei, tuhu-tuhu i bas si erdahin, bekerja dengan sungguh-sungguh, bekerja dengan rajin, bekerja dengan giat. Enda me si ikataken oleh firman Tuhan, Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika. Dengan kita bekerja, kita hidup tenang. Dengan kita bekerja, kita jauh dari mencampuri ataupun mengurusi pekerjaan orang lain. Sebaliknya, adi kita malas, adi la kita erdahin, kalau kita hanya berpangku tangan, ongkang-ongkang kaki saja, kita tidak akan hidup tenang dan kita akan jatuh kepada dosa si urusi urusen kalak. Si gawer cipera kalak jadina, bage. Sebab kai la kita erdahin, mbue kal waktuta nggawer cipera kalak. Ertina, ya, mengurusi urusan orang lain, bahkan bisa juga akhirnya cekurak me bage ting. Tapi kalau kita giat bekerja, bekerja untuk diri kita, tidak ada waktu memikirkan untuk mengurusi orang lain. Tidak ada waktu kita. Kita konsentrasi, kita fokus ndahiken dahinta, e maka ras e kita pe jadi tenang. Ini yang selalu diulang oleh Rasul Paulus. Bahkan di teks yang lain kita baca, 2 Tesalonika 3:11, firman Tuhan katakan, si peseh Rasul Petrus, "Siapa yang tidak bekerja, jangan kasih makan." Adi la erdahin, ola bere man, gelah mela ia, jenari erdahin ia. Enda me si lit i bas perpulungen Tesalonika, maka pas bagi nina ndai. Bas ogenta, Kuan-kuanen 6 ayat 6 sampai 11. Hai pemalas, belajarlah kepada semut. Tidak ada pemimpinnya, tidak ada mandornya, tidak ada yang mengawasi dia, tapi dia mengumpulkan makanannya ketika musim kemarau, untuk nanti ketika musim hujan, sudah ada stoknya, sudah ada bekalnya, sudah ada makanannya. Kitik kel ia, semut perkis, bahasa Karona bage. Tapi justru kata Dibata nuruh kita, erlajarlah kepada makhluk yang kecil itu, yang tahu waktunya untuk bekerja, yang tahu untuk bekerja walaupun tidak diarahkan. La bagi nina kuan-kuanta mbarenda kuta. Adi aron, jam 8 erdahin, jam 8 e, man belo kang lebe si man belo. Ngisap si man ngisap. E maka, kenca bage maka erdahin. Jenari tatap ku jah, tatap ku je. Enggo kencang seh nina jam 12, enggo kin pe bage cangkul e, enggo jam 12, lanai bo cangkulken. Malas. Perkisan. Adi malas, la ngena ate Dibata. Malas dekat sekali dengan kemiskinan. Tanpa disangka, tanpa diduga, maka datanglah kemiskinan, sehingga menderitalah seseorang, nina ndai i bas Amsal 6 ini tadi. E maka lawan kemalasan dengan kerajinan. Bagi perkis, ola perkis tambah at. Adi perkis tambah at kai? Perkisat. Me bage? Me bage Permata? Perkis tambah at sama dengan perkisat. La sesuai ras etika kerja. Si ngena ate Tuhan, rajin. Tutus erdahin. Tutus bekerja. Sebab Allah yang menciptakan kita sesuai dengan gambar dan rupa-Nya, supaya kita meniru karakter Allah. Dan kita menjalankan pekerjaan yang diberikan Tuhan. Kejadian 2 ayat 15 firman Tuhan nina, maka Allah menempatkan manusia itu di taman itu untuk mengusahai dan untuk menjaga, memelihara. Itamaken Dibata manusia ndai guna ngusahai, guna njagai, ras guna mpekena-kenasa. Bage me arah pendahinta, kita isuruh Tuhan supaya kita mengusahai, menjagai, dan memelihara. Jenari dari invokasio sudah sangat jelas bagi kita Dikatakan tadi dari Yohanes 5 ayat 17. Nina Tuhan Yesus man kalak Jahudi, "Bapaku bekerja, karena itu aku pun harus bekerja. Bapangku erdahin, e maka aku pe arus erdahin." Sebagaimana Bapa kita, demikian tentu kita anak-anaknya. Adi bapanta pe rajin erdahin, lalap erdahin, tutus erdahin, e maka kita pe anak-anakna arus bage. Ola sebalikna. Bapa rajin, kita malas. E la sesuai ras Bapa. Nina da kam istilahna kita enda rekan sekerja Allah, ma bage? Labo rekan seduduk Allah. Rekan sekerja, jadi sekerja, kerja. Erdahin, e me kerja. E maka, bage me kita sebagai anak-anak Tuhan disuruh erdahin. Labo sebalikna, si urusi urusen kalak, si erbanca segat ate kalak, nembeh ate kalak. Ai sede, e la ngena ate Tuhan. Selanjutnya dari firman Tuhan, dari ayat 12, nina, "Alu bage mehamat me man bandu kalak si la tek man Jesus Kristus." Ketika kita bekerja dengan sungguh, ketika kita bekerja dengan benar, kita mendapatkan kehormatan dari orang lain, khususnya dari orang yang tidak seiman dengan kita. Ya. Alu kata si deban, dengan bekerja kita menjadi kesaksian man kalak si deban. Dengan itulah kita mendapatkan kehormatan. Jadi bekerja bukan kehinaan. Bekerja bukan juga sesuatu yang memalukan, tapi justru bekerja erdahin kita arah si sidatken kehamaten. Ih, si anu ndai. Terlepas kai pe dahinta si kitik, sedang, galang, adi sidahiken alu benar, alu tutus, arah si kita datken pujin. Ih, si anu ah. Oh, bapa si anu ah, tutus tina dahin. Ih, Moria, nande si anu ah, tutus kel atena erdahin. Oh, itu Permata itu, pemuda gereja itu. Dia rajin, dia tekun, dia ulet bekerja. Kita mendapatkan kehormatan. Sebalikna, adi malas-malas kita erdahin, bagah ndai kin kalak Kristen malas-malas, la nggit erdahin, banyakan bacotnya daripada kerjanya, nina kalak si deban, e la sidatken kehormatan, bage. Justru kita menjadi mempermalukan Tuhan. Selanjutna i bas ayat B-na nina, "Janah la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu." Engkau tidak perlu bergantung kepada orang lain. Nggeluh enda adi bergantung kal kita da kam, la kita bebas. La meriah ukurta, la malem ateta. Kita terikat. Kita bahkan bisa dijajah. Tapi adi kita erdahin, e maka lit ngas kengasupenta. Kita saling ketergantungan, ma bage? Kita perlu ia, ia perlu kita. Saling ketergantungan. Enda me si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Caranya e mekapken supaya kita bisa saling ketergantungan. Erdahin alu tutus, erbintuas, erdahin alu benar. Sebab ketika kita bekerja, di sanalah Tuhan memberikan berkat-Nya bagi kita. I je me Tuhan mereken pasu-pasuna, rejeki man banta. Tuhan, bereken man bangku rejeki, "Tuhan, berikan kepadaku rezeki melimpah." Tapi la siban dalanna. La kita erdahin, tentu labo bereken Tuhan. Maka erdahin ka kita, ertoto ka kita. Tutus ka kita erdahin, kreatif kita. Adi gundari contohna sidang umpamana konten kreator nina, melala kita bas medsos ah, konten kreator. Lit Ginting mergana, lit Sembiring, lit Tarigan, lit Perangin-angin, lit Karo-karo, melala erlumba-lumba jadi konten kreator. Kreatif ia. E maka banci dakna melala sen. Artina i bas si dia mempergunakan talenta si ibereken Tuhan man bana. Jenari, tentu dari sana keperluannya dicukupi dan dia juga bisa membantu orang lain, bisa menjadi berkat bagi orang lain. Efesus 4 ayat 28 firman Tuhan katakan, "Bekerjalah dengan sungguh-sungguh untuk keperluanmu dan juga untuk bisa membantu orang lain." Jadi arah erdahin kita ipasu-pasu, arah erdahin ka kita banci jadi pasu-pasu. Sebalikna la kita erdahin, kita jadi palu-palu. Mesti palu-palu, ncedai. Ncedai merugiken man kalak si deban. Tapi di kita erdahin, etika kerja enda sidalanken, kita jadi berkat. Kita jadi berkat man kalak si deban. Kitik pe, si penting kita erdahin. Si penting kita erdahin. Enggo jadi pasu-pasu. Kai pe dahinta. Adi sidahiken alu tutus, adi sidahiken alu sungguh-sungguh dengan benar, itu menjadi berkat. Itu menjadi berkat man kalak si deban. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan, bagi nina temanta bas wari enda, erdahin guna keperlun nggeluh. Bekerja untuk kebutuhan hidup kita. La hanya man banta, perlebe memang man banta, tapi pe banci ka kita erguna man kalak si deban. Arah kita erdahin, kita enggo hidup tertib. Arah kita erdahin, kita enggo hidup teratur. Kita hidup sopan. Sebalikna adi la erdahin, adi malas-malas, la nggeluh sopan, la ngena ate Dibata i bas kegeluhen enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari dage terus kita bagi selama enda pe. Terus kita ncidahken biak-biak Tuhan e erdahin ras arah sikapi kita tentu menikmati berkat Tuhan si iberekenNa man banta. Tuhan masu-masu kataNa ras masu-masu kita kerina. Amin. Mari sada kita i bas toto. Ertoto kita. KataNdu si badia enggo seh man kami i bas minggu etika kerja enda, Bapa. Mari tolong kami alu KesahNdu si badia, Bapa. Gelahna tuhu-tuhu kami ndalanken kataNdu, erdahin kami dengan benar, dengan sungguh-sungguh. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas, kerja tuntas. Maka i bas e me berekenNdu rejeki man kami. Malem ate kami, kami pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Arah kegeluhen kami, kami jadi kesaksin si mehuli. Arah si me idatken kami kehormaten i bas sesama manusia nari, terlebih pe i bas Tuhan nari. I bas gelar Tuhan Yesus enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, bate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken, kegeluhen si rasa. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan ras kita rende, ibabai pemandu ende-endenta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, kecapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari, si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kepen enda metuhu, persembahen si mepepuluh. Ajarindu pe kami kalami, tetap ngasup bere man Tuhan. Buahken lit kami, o Bapa, kecapken kami Kam empuna, endesken kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga tole. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anak-anakNdu. Labo ka penenda bangkundu, persembahen si enggo pepulu. Ajarindu pe kami gelah tetap masuk mere man Tuhan. Kita satu dalam doa persembahan dan syafaat. Ertoto kita. Bapa, i teruh pemasu-masuNdu pendahin usaha kami, maka enggo berekenNdu rejeki man kami, semaka keperlun-keperlun kami si tep-tep wari icukupken, isediaken Tuhan. E maka sada bagin, Bapa, iulihken kami man baNdu sebagai persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Bahken radu ras persembahen minggu enda, iendesken kami man Tuhan persembahen anak-anakNdu, baik i bas bentuk perpuluhen si la tersinget gelarna, bage pe persembahen pengataken bujur keluarga Bapa Marcel Barus. Tuhan, kerina enda harum di hadapan Tuhan. Kerina menyenangken hati Tuhan. Aloken Kam ipasu-pasuNdu. Jenari pe, mari Bapa, si tading i bas kami rencana-rencana kami, pendahin usaha kami ke depan. Tetap pasu-pasuNdu, tetap simparlah rejeki berekenNdu man kami, baik kesehaten, hikmat, sukacita, dame sejahtera, rejeki berekenNdu man kami kerina. Bapa, itotoken kami pelayanan kami bas sada minggu enda, bahkan i bas bulan Juni enda. Pasu-pasu gelah kerina berjalan dengan baik, Bapa. Tetap dalam rangka mpegegehi kiniteken, pengarapen ras kekelengen i bas kerina jemaat Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna sosialisasi PPMR ku Selatan 1, Selatan 2, dalam rangka peningkatan status perminggun Sidoarjo Tebel ku perpulungen. Enda pe pasu-pasuNdu pedauh kerina halangen hambaten. Itotoken kami kegiaten ata si lit i Yogyakarta mulai kari karaben seh minggu depan. Pasu-pasu kerina peserta, kerina narasumber, bage pe ingan tading, pasu-pasu semaka ras si enda pe guna kemulian gelar Tuhan. Kenca dung kebaktin enda, Bapa, ilakoken musyawarah ngawan i bas runggun kami. Pasu-pasu BPMR kami, pasu-pasu kerina majelis, pasu-pasu pengurus-pengurus si lit baik PJJ, kategorial si lima, Saitun, Mamre, Moria, Permata, KAKR. Kerina banci kari ertutus ate ndalanken musyawarah enda. Ibegiken kami laporan kehidupan, baik persekutuan, kesaksian, pelayanan di tahun yang lalu, jenari pe kai ka rencana tahun enda, dingen menerima masukan-masukan dari semua jemaat Tuhan. Bapa, meriah ukur kami, satu minggu ke depan, hari ini sampai Sabtu depan. Piga-piga anak-anakNdu itambahken Tuhan umurna. Ulang tahun kelahiran, Salsalina Priskila beru Bukit, Agnes beru Surbakti, Nora Nande Ivana Barus, Bapa Hagana Ginting, Nora Nande Adir Ginting, Rila Esi Sura beru Ginting, Pertua Bapa Ivana Barus. Bage pe ulang tahun perjabun keluarga Bapa Giano Purba, keluarga Pertua Bapa Rahel Surbakti, keluarga Pertua Bapa Andre Surbakti, keluarga Bapa Agata Sitepu, keluarga Bapa Ekin Bangun. Tuhan, mari pasu-pasu kerina kekelengen kami, sehat sejahtera. Pasu-pasu pendahinna, rejeki si simpar berekenNdu man bana. Tambah-tambahken hikmat kebijaksanaan, umur panjang, mari berekenNdu man kerina kekelengen kami, rembak ia ras Tuhan, terus ipujina, isembahna, ilayanina, imuliakenna Tuhan, bagi bas kegeluhenna pribadi, bage pe arah keluargana. Bapa, untuk kami semua, Tuhan, anak-anak-Mu, baik hal kesehatan kami, tumbuh kembang anak-anak kami, juga sekolah kuliah anak-anak kami yang menghadapi ujian. Mari persiapkan semua dan mampukan, biarlah keberhasilan idatken kerina anak-anak kami. Yang mencari pekerjaan Tuhan berikan, Bapa. Tiada yang mustahil bagi-Mu, Tuhan. Yang sudah bekerja juga giat bekerja, sungguh-sungguh tekun bekerja, kerja cerdas, kreatif, inovatif. Itu boleh ditunjukkan oleh permata kami. Jodoh man anak-anak kami permata pe, berekenNdu, Tuhan. Bage pe keluarga-keluarga yang belum mendapatkan anak dan juga yang masih merindukan bertambahnya anak ke tengah-tengah rumah tangganya. Mekuah ateNdu, Bapa, mari Bapa berbelas kasihan, berikan rahmat Tuhan man kerina keluarga-keluarga kami enda. Orang tua kami Saitun, panjang umurna, sehat semangat. Itotoken kami pemulihan kesehatan Gracias beru Sitepu. Bage pe Pertua Emeritus kami, Bulang Jovan Sukapiring, bage pe si la tersinget gelarna, Bapa. Mari Tuhan, masu-masu Kam, sehat, pulih kerina senina turang kami enda, keluarga kami di mana pun berada. Kota kami, Surabaya, bangsa negara kami, pemerintah kami, tetap kami doakan supaya melakukan panggilannya, yaitu menjalankan kebenaran, keadilan, dan kesejahteraan umum. Tuhan, enda me dage kerina syafaat kami. Alemi kami bas kerina salah lepak kami, sebab reh kami i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita kerina tedis. Kita sampaikan perpadanenta man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata guna maba pasu-pasu arah pendahinndu. Manusia itepa Dibata guna ngusahai, njagai, ras mpekena-kena kerina tinepa Dibata. Si pepaguhi dage perpadanenta, alu ras kita rende muji Tuhan, Ibabai pemandu ende-endenta. Bagi niajari Tuhan Jesus ajar-ajarNa pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, perpulungen si kukelengi. Bengketilah kegeluhenndu. Daramilah lebe Kinirajan Dibata, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupiNa kai si perlu man bandu, guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlun geluhndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. I bas pendungi kebaktinta, gundari bengket kita ku paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Bagi biasana, ntah lit kam orang tua kami, turang senina kami, bage pe anak kami Permata, enda denga kam mengikuti kebaktin bas gereja enda, pindo kami alu mehamat maka tandaken dirindu. Ya, tenang kita sitik. Ya, adi la lit, e maka serahken kami man panitia, i ja kentisik nari kita ngelakoken musyawarah ngawan, e maka ula kita si mulih-mulih, nakan ta ciger kari enggo sikap ban panitia. Ku ja serahken kami mik enda, ntah. Ya, adi bage. Sisalam-salaman kita.